Thlirtu mipuihai popo le subscriber hai popo in rengin Father Day chibai hlu tak el ka buk cheu a nih. Le Manipur Ground Report ei ngaithlak nawk ding a nih a. Manipur Ground Report hi regular deuin nitin hin update ei pek thei naw a. A san chu tulai eini tlangmihai le Meiteihai inkapna thuthang hi a um naw leiin nitin update ding hi a vang khawp el a. Chuong ang chun kar khat sunga mihai dam la khawmin kar khat dan peia hin hieng ground report ei hung ngaithlak hlak a ni leiin mipuihai le viewer tu subscriber hai popo khawmin in mi lo hriet thiemna ei hung ngen a nih. Chun Meiteihai hi a pawlpuia hui an ni a, ei hriet thei danin ei buoi hmasak khawm khan tam tawk tak hung inthawkin khang khan eini Kuki Zohai mi hung that chimit vawng tuma kha an hung a ni a. A hawnpuia an hung lei khan tam tak khawmin anni khawmin hringna an chan pha a nih. Ei zuk hril nuom tak el chu zani Arambai Tenggol hai hotu a lu pakhat an man ei hriet seng a, NIA haiin kha an manna khan ama khawmin kha an man lei khan silai khawm nasa tak el hi hmu ding a um a, nasa tak el manin a um a, an hung inpuong sup sup el a nih. Hiengin an la thaw pei a ni chun, an hotuhai NIA haiin an la man pei a ni chun, anni khawm an ralthuom umna iengkim le an thil rukhai popo an suklang vawng el ding a nih. Le, Manipur Ground Report ngai zawm nghal ei tih. Vawisun, Thlado ni 15, 2025, Pathienni, Manipur chanchin a tlangpuia ei hriet theihai ang ang ei hung puong nawk ding a nih. A hmasain Manipur-a eini Zo nauhai ei chengna hmun hran hrana hai inkapna le thil dit um lo tlung a um naw a. Amiruokchu Tuithaphai, Churachandpur-a inthoka Suting pang Sangaikot Police Station-a inthoka kilometer 2, kilometer 3 vela hla Lamlai le Kuvan khang vela khan Central Force le Police haiin dappui an thlak a, silai le ralthuom tam tak an man ti kha hriet a ni a. Hi chanchin ei lo hriet dana chun intelligence report an hmu a bawl zuiin Sangaikot Police hai chun Lamlai khuo le Kuvan hi khuo hin dappui an va thlak a. Hnuoi sunga ralthuom an phum rukhai an va hmu dawk ti a ni a. Hi taka an hmuhai po chu ulbun 27 modified a ni a. Chun hienghai baka hin laipui mu 20 le bulletproof jacket pathum le tin laipui mu motor le inkap chawkna dinga an siem chihai kha pathum an man sa bawk a nih. Hmun danga hai chun ieng taluo chanchin hril ding le hriet ding a um naw a. Meiteihai an chengna district panga, Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching le Bishnupur district panga hai Central Force le Police haiin dappui an thlak a, silai le ralthuom tam tak an man a nih ti kha ei lo hriet thei bawk a. A bik takin Zirtawpni, Inrinni zan, kha zan hnihai khan Central Force han Intelligence Department-a inthoka chanchin an lo hriet danin hieng district hmun nga a haia hin dappui an thlak a nih ti kha hriet dingin a um a. Tuta hma ei lo puong ta angin Fighting Commander Asim Kanan Singh ama kha CBI le NIA hai le Central Force han an man a, Delhi tieng an phur thlak a na. Ama kha Fighting Commander ei ti taka a hmain Manipur Police-a Head Constable a lo ni hlak a. Amiruokchu police duty thaw zing pum khan damdawi le inrui theia lo sumdawng hlak. Chun politician hai le khawm ama khan inmatna, inzawmna, inthuk tak lo nei a ni lei khan ama kha Police Department-in man hai sien la khawm, ama kha tlan suok a, Arambai Tenggol-a a lut a, khataka khan Arambai Tenggol-a khawm commander tieng panga a lien, fighting commander-a kha a ni si a nih a. Ama khan 2023 May thlaa Arambai Tenggol hai le Meitei Leepun han Manipur Police Training Centre-a inthoka silai le ralthuom bomb hai, silai mu le tam tak an va hlu dawk a ni kha. Khataka an hlu dawk hai kha ei la hriet zing ka ring a. Automatic silai le silai chi hran hran kha 5000 chuong a ni a. Chun silai mu le bomb, explosive ka ei ti khanghai kha nuoi 7 deu thaw a nih an ti a, a reng khan. Khang an lak hai po po kha Arambai Tenggol unit hran hrana siemtu le iengkim hretu hi tuta an fighting commander Asem Kanan Singh hi a ni a. Ama kha CBI le NIA haiin Delhi tienga an phur tlak a, ama kha an hung indawn a, interrogation an thaw a. Chutaka inthoka chu tuhin amain thil umnahai a hung hril pei, a hung hril pei a. Chuonghai chu Central Force le Police hai ṭhangruolin a hma tiemin tuhin dappui an tlak a nih ti hi hriet theiin a um a. Hieng silai ralthuom an man hai hi rifle le silai chi reng reng khawm inrin zan ti lei tiu, khataka an man po hai kha a rengin 328 a ni a. Chanchin ei lo hriet thei danin SLR, self loading rifle, 87.62 mm hi silai 151, INSAS rifle, Indian small arms, 65 a ni a. 303 rifle hi 73, carbine ei ti hi CM carbine machine an ti a, 9 mm panga a ni a. MP gun pahni, LMG light machine gun hi 12, AK tieng pang reng reng hi paruk. Chun AMOK rifle an ti a hi pahni, 2 inches mortar pakhat, pistol paruk, barrel pahni, anti-tank rifle pakhat, flare gun pahni. Hienghai hi silai le rifle an man 328 hai chu an ni a. Chun magazine hi silai mu bawm ti lei ti hieng ang hi 591. SLR silai mu hi 3534. Chun INSAS silai mu hi 2186. 9 mm le silai mu dang dang 303 rifle mu hai le hi taka hin a reng hin silai mu hi 10000 chu a tling naw deu a ta, 7000 bawr vel an man a nih ti kha hriet dingin a um bawk a nih. Chun a danga chun tuta hmaa chanchin ei hung puong a khan Moirang Meira Paibi hai le Meira Paibi hmun hran hrana 30 neka tam intelkhawm haiin Meitei MLA hai popo ṭhangkhawma ni 10 zan tieng dar 6 chena Manipur-a sawrkarna an hung siem a, Arambai Tenggol hai tuta Central Force le NIA han an man hai popo hi unconditionally-a in hung insuoktir a ni naw chun in in hai suksiet amanih a ni naw le raw khawp pek am ni in ni ding a nih ti khan warning kha an pek a nih a. Vawisun hi ei hriet angin Pathienni June ni 15 a lo ni ta a. Amiruokchu Meitei hai hin iengkhawm tu chen hin an la thaw thei naw zie riva iengkhawm hriet ding a um naw a. Chun chu naw a chun Meitei hai Biren Singh le Rajya Sabha an MP Leishemba Sanajaoba hai khawm kha tuhin ei hriet dan Delhi tienga pe kha an ni a. An Arambai Tenggol an man hai insuotir dan ding le Manipur-a sawrkar siem dan ding ngaituo an ni pahni khawm kha fe an ni a. Amiruokchu tu chen hin ieng an ang thei bik naw a nih. Central sawrkar khawm hin an hriet chieng ta a. Ei hriet angin chanchin ei hung puong hmasak zana Arambai Tenggol hai fighting commander Asim Kanan Singh le a rawihai mi panga an man zan khawm khan Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba le Rameshwar MLA hai kha va fein Governor-a ina kan nauhai hi mi insuo pek ro an va ti a, an insuo pek nuom naw si ta kha chun, annawleh keini pahni hi mi man unla, kan nauhai hi mi insuo pek ro a va ti nawk a ni a. Khanga khawm khan an insuo pek chuong naw a. Tuhin Central tieng panghai khawm hin Meiteihai an ṭanghmun khuor dan le an thilthaw danhai po po khawm hi ama inthawk khawm khan chieng taka an lo hriet sa a ni ta a. Manipur sawrkar hin te lei ti, Arambai Tenggol hai hi nasa taka a ṭhangpui leiin Manipur sawrkar hin Manipur Police Training Centre le Police Station hmun hran hrana silai umhai po po khawm kha Arambai Tenggol hai hi an thlung suoktir a ni ti hi Central tieng pang khawm hin chieng takin an hriet ta a. Chuleiin tuhin dan mitdel ei ti angin dan hin tu tu khawm hi dan hin a hung zawng tak tak phat chu dan mitdel hin a man el ngai naw a chu mitdel a ni lei hin a man vek vek chun an suo ngai bawk naw a nih. Chuong ang chun tuhin Manipur-a ei buoina chungchang le inzawm hin Central tieng pang khawm hin Meiteihai thilthaw dan hi chieng taka a hriet tak lei hin Arambai Tenggol hai tuta Asim Kanan Singh a kan khawm hi tak ni lovin buoi sung hin mi motor ṭha chi khawm tam tak an lo inruk a, kha ngai kha Asim Kanan Singh a kawla hin 10 deu thaw an hmu a nih a. Khang lai khan Thar ti dam, hieng ang motor hai dam hi an man sa niin hriet a ni a. Khataka a neituhai khan FIR police-a an lo thelut kha kha sui zuia NIA hai hin an va man ni khan hriet a ni bawk a. Ieng po khawm ni sien, tuhin Meitei tienghai hi an buoi nasa ta hle el a. Tuhin relief camp-a umhai khawm hi a nghawkin an nghawk zo zai ta a. Eini tieng le tekhin chun chu annihai hi chu an buoi dan hi a nep naw khawp el a ni. Chuong anga chu buoi an ni tak leiin Meiteihai hi iengtin am Central sawrkar hin a hung thaw pei ding ei hriet naw a. Anni an mi thiem ruol, an titina le an thu gawtsang hrilnahaia ei hei ngaithlak a ni chun Meiteihai chun hieng hin an hril a. Tuhin chu India sawrkar hin eini Meiteihai hi ngai poimawna a mi nei ta nawh ti hi ei hriet chieng an ta. Kum 2 sung ei buoi sung hin ei hmelmahai, Kuki Zohai, hienghai le ei inbei sung hin India sawrkarin ei hmelma tienghai hi tuhin a hung ṭhangpui ngat ngat ta niin an lang a nih ti a hril pawl khawm an um a. An hei hril peina a chun thil dang iengkhawm ni lovin tuta Chin, Kuki, Mizo eini an ei tihai hi ram pathuma an um a. India, Myanmar, Bangladesh-a hi ram thuma hin an um a. Eini Meiteihai nuoi 13 ei ram chikte sunga umhai le chu anni chu tekhin ding khawm an ni naw a, anni chu tam tak an ni a. Tuhin India hin hmalakna Burma ram, Myanmar rama a nei a, Chin State sunga gas drilling hmun thuma a siem a. Chun Kaladan project-a, Kaladan-a fena ding hin India hin Silchar-a inthawkin Mizoram State fe tlengin, Burma ram fe tlengin, chuong ang chun lawngchawlna Kaladan-a project a siem a, oil le gas hi takin by road-a phur a tum a ni a. Hieng project a neihai hi India chun a hlawtling theina dingin Chin, Kuki, Mizo hai hi a suklungawi a ngai a. Eini Manipur kilometer 650 biel sunga umhai ei ram ei chengna hlak inhlak um lo a ni leiin, einihai hi bohmang inla khawm India crore 130 neka tamhai laia eini lakh 13 vel chau hi chu an ta dingin iengkhawm ei ni bawk naw a. Chuleiin ei hmabak ding hi ei ngaituo a poimaw a nih tia Meiteihaiin thuril an hrilhai hriet ding khawmin a um bawk a nih. Chuong ang chu a ni a, tuta ei ngirhmun mek hi. Tuhin Arambai Tenggolhai ni ta sien la, hieng anga tuolthatna dam, in le lo raw pek dam, annawleh mi kidnap dam, sum le pai hmu theina dinga hieng anga thawtuhai popo khawm hi tuhin Central Force le NIA hai, CBI, Intelligence Department hai hin a hmatiemin an hung hmang ding a nih ti kha ei lo ring dan a ni a. Koromanganba Khuman khawm hi a chungchang thua tuolthat dam, kidnap dam, annawleh thil dang danga hin FIR pathum hi Koromanganba Khuman a chunga khawm thelut an ta a, ama khawm hi an hung man vat ring a um a nih. Chuong lai zing chun eini tieng pang khawm ei him bik naw ding a nih. A hma khan mi pathum an man a nih ti hai kha chanchin ei puongna hmasaka khan ka hung hril ta in ka hriet a. Tuhin CBI hai hin eini tieng pang hai khawm a hmatiemin an hung bei ṭan nawk ding a ni a. A hma ei puong ta, ni 9 June thla khan ei hril ang khan Kuki ei unauhai mi pathum, Thangminlien Mate, Kuki Inpi Tengnoupal, Kamminthang Gangte, KNA member le Hentingthang Kipgen, anni pathum hai kha an man a ni a. Tuhin eini tieng panga khawm NIA hai le Intelligence Department hai hi nasa takin ṭhang an hung lak a nih ti kha ei lo hriet ka nuom a. A bikin vai eini veng sung khaw sung vela hung invak hai, hienghai hi Intelligence Department haiin an hung tir, annawleh anni khawm hi lai hin an inrawl ve hlak a nih ti ei lo hriet ei nuom a. Thirse zawnga hung invak hai dam, annawleh Maruti van-a, annawleh motor dang danga TV dam, annawleh mattress ei ti hai dam, zawr anga hung invak hai dam. Chun gas thuk siem ṭha tum, Aquaguard tuta filter hai dam, cooler, refrigerator, fridge siem hai, hienghai reng reng khawm hi ring zo ding an um ta nawh ti kha ei hriet a ṭul a. Hieng vai tieng pang reng renga hung hai hi ei insunga haia bur le bel iemani a sie hai siem ding khawmin ei ko ding a ni nawh. Anni nekin eini mi bawk hai kha ei ko a ngai a nih. Chun a dawt nawk ei hung hril nuom chu, tuhin NIA le Intelligence Department hai hin inrui thei thil thaw hai hi tuhin an hung hmang nawk dingin ring a um a. A bik takin volunteer le sipaite a ṭhang inrui thei thaw hai hrim hrim hi chu silai ralthuom ei siena hmun le ei thukrukna hmun hai kha ei hril naw ding a nih ti kha mipuiin ei lo inhriet nuom a um bawk a nih. Awle, khanghai po kha vawisuna dinga chanchin a tlangpuia Manipur-a ei hriet thei hai ang ang ei hung puong thei hai an nih. In rengin chawlni hmangin hawi ro.